guys. Sekarang aku di tempat ibu. Di Bengkulu, di penurunan guys. Hari ini pukul 2 kurang guys. Oh ya guys, di luar panas banget guys. Kalau kita nggak pakai payung atau baju panjang, lengan panjang, bisa motong guys kulit kita. Iya guys, hari ini aku main tempat ibu karena di rumah sendiri bosan, gak ada teman. Iya, teman gak ada di rumah. Lagi pula warung manisanku lagi sepi, gak ada yang belanja ya. Ya guys, aku liatin masakan, ya kata orang sih masakan ibu ini masakan Padang guys ya. Oke. Nih namanya sayur mangkak pertama. Nih namanya ayam Clio. Ini asam padi, ciri khas orang Minang. Ini cincang. Ini kayu kuning, toge tahu guys. Tumis benih. Ini rebung. Ikan sambal ikan laut. Ayam sambal, ayam goreng, ikan goreng. Nih panas keadaan di luar guys, panas banget. Ini jualan ayahku, bakso tusuk ikan tuna. Kalau mau beli kesini ya guys, ke Simpang 3 penurunan, mau ke arah Hotel Horizon. Tuh panasnya ya Allah, Masya Allah. Ini guys, tuh labot, ciri khas Bengkulu. Masya Allah. Nih jualan ayahku. Bakso tusuk. Ini bakso tusuk. Porsi 5.000. Isi 7 butir. Tuh keadaan warung nasi orang tuaku. Oh ya guys, udah dulu ya. Nanti kita sambung lagi. Oh ya guys, udah dulu ya. Nanti kita sambung lagi ya. Oke. Assalamualaikum.